En esta nueva aventura, emprendemos nuestro viaje hacia el hermoso cantón de Chambo, localizado a unos 20 minutos de Riobamba. Una vez que llegamos a Chambo, tomamos el camino que nos llevará a nuestro mágico destino, ubicado a tan solo 5 minutos del parque central de este cantón. Hola amigos de la Fábrica del Entretenimiento. Hoy nos encontramos en Chambo, en un lugar muy bonito de unas mujeres emprendedoras, así que acompáñenos a conocer. Un lugar que te incita a conectar y a disfrutar de lo bello de la naturaleza. Todo paso que se da en este lugar está acompañado del hermoso color verde de la abundante vegetación que existe en este maravilloso lugar. Nos encontramos en la Fogata de San Francisco, así que acompañan al equipo de la Fábrica del Entretenimiento a una nueva aventura. La Fogata de San Francisco te invita a divertirte, disfrutar y sobre todo a pasar momentos agradables e imborrables en tu vida. Nos encontramos con la administradora de la Fogata de San Francisco, así que queremos presentarles a Ligia Díaz, gerente de la Fogata San Francisco. Bueno, cuéntanos, coméntanos qué es para ti, qué ha sido surgir con este emprendimiento y bueno, con Moniquita también. Sí, buenas tardes. Muchísimas gracias por la entrevista. Pues para mí es un agrado ponerles al tanto de lo que fue esta idea y más que nada una idea de dos mujeres, de las cuales, como siempre decimos nosotros, las grandes ideas surgen en los momentos más difíciles. A veces uno piensa que no, en un emprendimiento en época de pandemia no era posible, pero como ustedes ven, ahora hay emprendimientos increíbles que jamás nos hubiéramos imaginado. Pues este es uno de ellos. La Hostería Santa Mónica San Francisco, esta ya tiene una existencia más o menos de unos 6 años. Surgió la idea de la dueña, que es Mónica Delgado Donoso, invertir en un lugar abierto, porque estas son las ideas en época de pandemia. Creamos la Fogata de San Francisco. Bueno, su nombre es justamente por el esposo de Mónica, que se llama Francisco, y que la gente sepa que es parte de la Hostería Santa Mónica San Francisco. La hostería quiere seguir creciendo. Nosotros, aparte de este bar que está al aire libre, nosotros queremos también implementar, por ejemplo, habitaciones, salón de masajes. O sea, son cosas que tenemos una visión amplia para futuro. Con un estilo rústico, sencillo y natural. Sin duda, un estilo único que recrea una sensación de calidad y conexión con lo natural. Desde que ustedes empezaron, ¿cómo fue? ¿Fue de a poco o fue un boom como la gente fue llegando? Pues te digo que fue una sorpresa para nosotros. Bueno, fue algo bastante bien planificado. Te comento que yo siempre he trabajado en el área turística y tengo una pequeña visión, digamos así, por los estudios que he realizado, qué es lo que se puede emprender, digamos. Y a veces, muchas veces pensamos que porque está en lugares muy lejos o estamos en un lugar apartado, pues no, aunque no lo creas, a la gente le gusta mucho ese tipo de ambientes. Y una de las cosas que a mí me gustó muchísimo es que nosotros somos, aparte del emprendimiento que hicimos, un ejemplo. Porque en nuestro cantón Chambo, lamentablemente, por ejemplo, no existían lugares donde venga la gente de otros lugares, por ejemplo, de Riobamba, de Baños, de Ambato, a que quieran conocer.
¿Cuál sería tu visión de este emprendimiento de la Fogata de San Francisco dentro de un año? ¿Cómo le ves a este nuevo emprendimiento? No, pues ¿Cómo sabes te que... imaginas y cómo piensas que todas las ideas que me imagino que aún tienen va a ir surgiendo poco a poco? Es que mira, soñar no cuesta nada. Eso es una de las cosas tan lindas que tenemos nosotros, que tú puedes volar con tu imaginación. Pues a mí para el futuro, sabes que yo sueño con la fogata, no que solamente sea un lugar, un bar donde vienes, tomas una canelita, un cóctel y vienes a cantar. Entonces, no, yo lo que sueño es que sea un lugar donde vengan y se presenten grandes artistas, un lugar donde la gente venga y quiera hacer sus grandes eventos. No solo eventos como por ejemplo matrimonios, no, sino que venga y quiera hacer por ejemplo la presentación de, no sé, un desfile de modas, cosas que no se hacen. Que llame a la gente. Que llame a la gente, o sea, que vengan ganaderos y vengan y digan, vean, queremos exponer, por ejemplo, hacer una feria. Vengan pintores y nos digan, ¿saben qué? Aquí queremos hacer una exposición de pintura de artistas, quién sabe, chimboracenses. Agradezco mucho que nos hayan abierto las puertas de este emprendimiento para darles a conocer, a que la gente de Riobamba y sus alrededores conozca la Fogata de San Francisco. Es un lugar muy bonito y en esta época de pandemia sabemos que ya no es normal ir a un lugar cerrado, unas 4 paredes, es algo amplio y aquí lo vas a encontrar. Así que agradecemos mucho, señora Ligia, a Mónica, que bueno, no se encuentra en este momento. Agradecemos mucho que nos hayan abierto las puertas. No, pues gracias a ustedes y les felicito que estén con este es un emprendimiento turístico. O sea, es parte del turismo. Entonces yo les felicito, espero que les tengan muchos éxitos y que no sea la primera entrevista, sino sean muchas entrevistas más en las cuales nosotros les podremos poner al tanto de las ideas que vamos realizando poco a poco. Muchas gracias. Bueno, les invito pues entonces a que nos visiten acá en la Fogata de San Francisco para que se tomen sus canelitas, para que disfruten del calorcito de la fogata y también para que visiten a la página de la Fábrica del Entretenimiento, pues que de paso les agradezco también por esta entrevista y les esperamos. Muchísimas gracias.